padzana ndimanena kuti America imadalira intelligence komanso technology ngati WhatsApp, GPS, Google. Taziona dzulo ku Iran amupeza Khamenei kugwiritsa ntchito Google, Matawa komanso Project Maven. Tikanena kuti Project Maven ndi equipment imakhala ndi satellite, ma drone camera, amaona zinthu zobisika even kumphanga. Loweruka pa 28 February mawa, Khamenei ndi akuluakulu a boma 10 senior commanders amachita zokambirana mu mzinda wa Tehran. America inapanga trace kugwiritsa ntchito Project Maven. Posakhalisa analumikiza ndi Israel. By 9:30 mawa, ndege zoposa 200 zinafika. Mizinga inayamba kuvumba ngati mvula. Ma headquarters za intelligence, defense ministry, ballistic factories, presidential palace, kunali chipere. Mabomba 30 amphamvu anawaponya pa nyumba ya Khamenei. Pa nthawiyo sanabisale kumphanga. Anafa momvesa chisoni chifukwa thupi lake linaduka 2 pieces. Kumbonjezerapo mkulu ameneyu sanaphedweka. Akuluakulu ankhondo 40+, mwana wake wamkazi, chidzukulu, apongozi awiri. For this development, Irani yamba kubweza koma kuponya mizinga mchimbulimbuli. Tawaona kuphulisa Qatar, Kuwait, Dubai and even Bahrain. Dubai Airport, Burj Arab, Jebel Airport zaonongeka. Anaponya mabomba 200 ku Dubai, atatu okagwira ntchito. America ndi Israel mizinga imene aponya ku Iran 90% yagwira ntchito. In addition, awaphera mtsogoleri. Pamene pazotanthauza kuti mabomba Irani ali ngati munthu osaona, akungoyenda without direction. America kuli Tomahawk cruise missile, mizinga yokhala ndi GPS. Akaiponya imaondola yokha malo ene yakuphulisa. Akuluakulu 2025 Irani inatuza kuti asiya kugwiritsa ntchito GPS. Amanama chifukwa zomwe taona dzulo ndumbonoena kuti akudalirabe technology ya ku America. Padzana ndi mafotokoza kuti asilikali aku America sangapite pa ground ku Irani chifukwa ku Irani ndikovuta mayendedwe, anatchingidwa ndi mapiri, and according to history it is very difficult nation to invade. Koma America ikhoza kugwiritsa ntchito technology. They can trace Khamenei ndi anzake kugwiritsa ntchito Google, GPS ndi ma technology osiyanasiyana. For this reason akhoza kumupha mosavuta. Taziona dzulo ampanga trace kugwiritsa ntchito equipment Project Maven. Kuyambira December akhala kumuona kulikonse kumene akupita. Khamenei amayankhula mwana America simungandipeze this and that, koma America imamuona. Amangodikira nthawi aunjikane chigulu akhale malo amodzi awasalaze. Taziona dzulo mawa akuluakulu aboma more than 40 anaunjikana malo amodzi. Ndege zinayamba kuponya mizinga ndikuwapha onse pakamodzi. Now ndizokhazo ndi mafotokoza kuti they cannot send troops on the ground, koma akhoza kuchita zinthu zoopsa. And now we can see kuti America yagwiritsa ntchito intelligence and technology to dismiss Khamenei. Mkulu ameneyu walamulira Irani zaka 36, amalimbikitsa anthu ake athane ndi Israel. Posachedwa anayamba nuclear program. America inamuletsa, amaopa kuti akakhala ndi bomba la nuclear akhoza kugwiritsa ntchito pothana ndi Israel. Agreement inavuta komani ndi angoganiza zomuphulitsa. Aliyense amene akuwa m'malo mwa Khamenei asamale. Ndakhala ndikunena m'mbuyomu Russia ndi China ndi njoka zosaluma, amangolankhula without action. Saddam Hussein, Muammar Gaddafi, Nicolas Maduro anagwidwa. Bashar al-Assad anathawa ku Syria. And now Khamenei. Tirekeze Irani ya Netanyahu, America kakhale chete. Lero Khamenei amusosola mapiko.
abale ake akungokuwa without action. Akuluakulu, China imadalira mafuta a Iran. Mmene zikuonekeramu akachita masewera aluza chilichonse. America ndi Israel afuna kubweretsa ulamuliro watsopano. Kuyambira 1789 Irani sikunakhale boma lovomerezeka. 135 years amalamulidwa ndi nzika yakuteke. 1925 komanda Reza Khan ananda boma ndi kuzikhazikitsa kwa mfumu ameneyu amacheza kwambiri ndi Adolf Hitler. 1941 ma British atanda Irani anamuchosa ndi kumutumiza ku exile dziko la Mauritius. Kenaka anamusuntha kumeneko ndi kumupititsa ku Johannesburg. Anafera komweko 1944. Atsamunda anasankha mwana wake kukhala mfumu. 1979 revolution inamuchosa pa mpando, anathawira ku America. Ayatollah ananda boma ndi kumalamulira up to date. Lero America ndi Israel amusosola mapiko, akuchotsa ulamuliro wake kuti abweretse munthu wawo. Komabe sizikhala zophweka. Tinaziona ku Afghanistan. America inapita ndi kupha akuluakulu a boma, analamulira zaka zochuluka, mapeto ake anathawa. Malemu Khamenei anali mkulu wa mpingo. Kuphedwa kwake ambiri ndokhumudwa m'mayiko a Pakistani, India, Indonesia, Nigeria ndi mayiko ena ambiri. So Irani ndi Israeli akhala osamala. Tinaziona ku Iraki anakwanisa kupha Saddam Hussein ndi kuchosa pa mpando, mapeto ake kunabadwa kuopsa kwambiri ISIS. Tibwere ku Malawi. Nkhani za Nifi, Green Belt, mamega famu ang'onoang'ono. Anthu ayiwala ndi kumayimba ndi zinthu zopanda ntchito. Inu a TPP munalonjeza kuthana ndi corruption. We need action chifukwa panopa muli mboma. Nkhani ya Saulos Chilima osangokhazikitsa commission of inquiry. Tikufuna mumange zigawenga, mafunso onse ayankhidwe. Ndege yokwera anthu 19 akuti inadzadza kwamuna anthu 9. Magazi a Saulos Chilima black box zinaenda bwanji? In addition, panali conflicting statements kuchokera kwa akuluakulu a boma. We need clarification from this. Ndiye osangokhazikitsa commission of inquiry, tikufuna mafunso ayankhidwe. Sizoona kuti kukacha tizikomva nkhani zopanda ntchito. What about the billions kunokuma? Material kumera. Kodi ajana kula fertilizer ku butchery anamangidwa. Akuluakulu ku Malawi ndikomvetsa chisoni. Timalimbana ndi zazing'ono ndikusiya zenizeni. Just imagine vitumbiko mumba anasowa mabiliyoni koma anamanga ndi nkhani yopusa akuti we got this. Pension fund inataya 135 billion pazithapwi near Clock Tower. Akulimbana ndi 128 billion 5-star hotel. Sholo District Hospital Mangochi Bridge anamanga ndi muluzi koma otsegulira anali Bingu. Misewu yokongola ku Lilongwe project ya Peter otsegulira anali Chabwera. Bingu Stadium Mast University anatsegula APM koma project ya Bingu. Bridging Foundation inali ya Chabwera. Unfortunately, it's a dream that will never come true. Project yo Glamaris inamba 2023. That was good development. Welekeza ndi hotelo akumanga pa Clock Tower near Sitapki River. Ena ndikamana tonji akumana kuti ayi mukunyoza project ya boma. Komabe niyo taonani anthu amenewa akulephera kuyimaliza hotelo anaononga kale 135 billion 43% construction. Panopa kusaka 26 billion in forex akuti $15 million. So ndizomvetsa chisoni tikupanga blame board kugula hotelo kongola 128 billion koma takhala chete ndi project yopanda ntchito aunonga 135 billion. Sikudziwika kuti idzathalike. Ineyo mukumanga nyumba and you have spent 200 million, nyumba sinati. Ndiye pali zanu wagula nyumba ngati yomweyo
150 million pamene poanze unduti. So we are saying kuna kuti project yomanga hotelo pa Clock Tower near Zitapwi River yaononga 135 billion. Hotelo sinathe even half of the construction sinafika. Ndekuli hotelo imene yakulira 128 billion inatha ndi 5-star hotelo chilichonse chilimomo, mabedi, zogonera, mafiriji and everything. 128 billion. Ena akumanga hotelo aononga ndalama zambiri mbiri, hotelo sinathe 135 billion. Public Service Pension Trust Fund inauza Nico 2023 tipezeni hotelo tikule, anapeza Amaris ndikupanga process yogula contract agreement. Amaris imakamba ndi Nico. Ma civil servant obadwa 1982 paka lero sanambe kulandira pension. Ndalama zawo zimasungidwa ndi Nico Old Mutual kuyambira 2019 kudzafika 2042. Ndalama za pension za anthu amene anabadwa 1982 kudzafika lero zikusungidwa ndi Nico Old Mutual up to 2042. That is 23 years. Akumangira mashopu, ma buildings, komanso kwa mahotelo. Public Service Pension Trust Fund ikafuna kugula zawo akukaniza. Ndipase chisanzo, Old Mutual inamanga Gateway Mall ku Lilongwe. Chifukwa mbiri samadziwa tikuyenda kumaunikira Malawi. Gateway Mall mayona ku Lilongwe aine agenda Old Mutual. Mashopu onse amene maona mu Gateway Mall amapanga rent Old Mutual. Chichiri Mall ku Blantyre ine agenda Nico. Mashopu onse maona kumene kuti amapanga rent ku Nico. Zinatenga miyezi yochepa kwambiri kuti amange Gateway Mall komanso Chichiri Mall. Ndiye lero Pension Fund yauza kuti Old Mutual mutipezere malo mutimangire hotelo yokongola. Zimene achita anthu amenewa anapeza malo pa Clock Tower. Mukafika pa Clock Tower muyang'ane left side muona msinje onunkha kwambiri, msinje wa Zitapwi. Iwo anagula malo kumeneko ndikumanga hotelo. Ndinatuza kuti hotelo imeneyi kuti timange mutipase ndalama yokwana 43 billion. Tinawapatsa akuisa ntchito 43 billion yatha. Amaja ndi George Jim Olini Zama ndi anzake anaonjezera kufika 78 billion. Ndikuna pano 135 billion. Hotelo sinathe. And they are saying kuna kuti tiaonjeze ndalama yokwana 26 billion. Chifukwa masiku apitawa anapita ku FDH Bank komanso ku NBS amafuna forex ma dollars $15 million. Sana apase ananyamuka anthu kupempha ku Reserve Bank ali mbakalata. We have the letter. Ndikuona kuti ayi kuti timalize hotelo imene bakufunika materials tikagule kunja mutipase ma dollars 15 million. Akulu boma likulephera kuwa mafuta, boma likusaka forex akayipeza kuti 15 million dollars yopereka ku pension fund wapasa Old Mutual kuti amalizire hotelo. Mbali nayi tinawuza Aniko ndalama za pension mugulire hotelo, the second hotel okha anapeza Amaris Hotel, hotelo kongola. Mukapita pa rooftop pali restaurant pali swimming pool. TripAdvisor company ya America inachita recognize kuna kuti Amaris is one of the best hotel in Africa. So Aniko anatuza okha kuti tigule Amaris Hotel. Tinavomera then anasintha nduna kuti no nkumanyirika kuti musagule. Chimene akufuna ndi ndalama zathuzo azipangira ma investment yawo. Ali ma building town, ma properties ambiri amene maona mu Lilongwe, Blantyre ene yake ndi Old Mutual komanso Nico. Anagula Lions Hotel. Lions Hotel is just nearby ndi Amaris. So akuchita sanje akudziwa kuti Pension Fund Trust ikagula Amaris Hotel ndilayo zisimungayelekeze. Amaris is the best hotel. Generation imeneyi
panopa ndimene ikupereka pension, and these people sanambe kulandira pension. Ndalama zawo zisungidwa from 2019 up to 2042. So niko ikutenga ndalama zimenezi Old Mutual ndikumagula mabuilding yawo. Ife tikunena kuti agule hotelo izipanga invest kuti 2042 kupita kutsogolo tikazamba kulandira pension tidafika 60 years nafenso tizapeze phindu. Akuti ayi musagule hotelo, timanga hotelo ina pakokotawo. Tamangani alephera, anatuza 43 billion idafika 78 billion, panopa 135 billion. Hotelo sinati akufuna $50 million. Amalawi tithawire kuti kodi tiziberedwa tikuona lero president ndinene mawu awa pabwera TV ina yongo yankula pa wireless velana Nyamata ino zikomo kwambiri Nyamata Mulalo zikomo akuti Bakiri Mulusi TV mabodza Bakiri Mulusi TV bakoza TBB osali madzi